Arrest to, arrest to. Bon arrest to. I bolun. I topic u. Tu hapta topic toh kitoh deu di. Thil khat, themkhat sei u ti. Hinkho a man thei ding toh kitoh in themkhat sei leu le. Mihem in khat vei bou, ni vei bou a, avel, avel a thu i doh jiu. Khat sei leu. Ipi ti ahile chu chu mihem in thu i doh jiu, ei le ei i kidoh, thu kidohna. Ipi jeh a ka lolhin thei lou ham, ipi jeh a hitobang a hahsatna ka chan ham, ipi jeh a hibang a hi genthei ka hi ham, ipi jeh a bank minus ka hi ham, ipi jeh a, ipi jeh a. Ti hi mihem in, i hinkho a question kinei jing chu. Ipi jeh a kei mi banga ka lolhin thei lou. Ipi jeh a amapa lolhin, ipi jeh a kei ka lolhin lou. Ipi jeh a mo neh ding ne kei ka nei lou. Tia hi ipi jeh a, tia hi question kidong dong ni dong mihem in na. Hichu khat vei bou hilou a, tampi vei ahi e chu. Hichu mihem in, i hinkho a, i hin tu teng le, gentheina hahsatna boina kiti hi, kijom thel a i hin tu teng le hin, mihem in hiche gentheina pa chu iti i ledoh jiu ham tia ahile, eiho het thei dinga i ledoh u chu, vang neilou pa ka hi kei hi, tia hi kiledoh ji toh chu ahile na. Kei hin vang ka nei poi, ka vang ase e, ti hin i kigel ji tauve chu. Kei dinga ka chan dinga lom lou hi, ipi dinga kei dinga ka chan dinga lom lou ham chi. Ipi jeh a kei chan dinga lom lou, ipi ti ahile mi chang thei, kei chang thei lou. Tia hin, mihem i kidong ji uve, ati chu. Ipi jeh a chung, tabang hi ka chunga lhung ham, ti tabang a hi, i kidong ji uve. Hiche thudohna pa chu, mihem in ama sunga kona ipi dinga tabang thudohna chu anei thei a. Anei ta ahi jongle, hiche thudohna pa chu iti a kimaitopi ding ham. Ipi ti adonbut, adonbut ding ham, hiche thudohna ho chu. Chu chu i sei diu hin tin. Chazal in asei dan a chu ipi sei uvam ti ahile, mihem kiti chun achunga thilse alhun le thilpha achunga lhun banga, thilpha chunga bracha abol banga chu thilse chunga jong bracha asei ding ahi e ti chu ana. Otpam. Thilpha chunga bracha Shechianu, bracha isei u chu thilpha chunga. Hitabanga chu thilse ahung lhun phat jongle, Dayan HaEmet, ti ho vel na. Isei jiu chu, tabanga chu, ti chu seina chu Chazal ten. Chunga thilpha alhun a bracha isei banga hi, chunga thilse alhun jongle, bracha sei ding ahi e, atiu chu. Thusim khat um intin, hiche thusim a chu Rav khat Polin kiti khu, Polin chu Russia lang hilou na. Ahi, kho ahi Rav, yeshiva, Rav khat hi aum in ama hin yeshiva apoh ahin mopohna nei ahin. Hiche yeshiva chu itia chu um ta ama hi mi hausa tah ahi ti chu. Mi hausa ahin, hiche akihinsona, kivahna. Ahaosatna chu hoiya kona hung kon ham tia ahile, ama hin long lentah khat anei e ti chu. Ama hi businessman jong ahin, Rosh Yeshiva jong ahin, hiche along a chu mi ijat ham khat koma sum abat a, business abol a, hitia chu ol ol a sumbat chu adit a, asumbat chu adit a, hiche jal a chu yeshiva ho jong atoudel thei, kitoudel thei u, tabanga chu aneh le chah ama kipuhna jong lolhing tah a kipu thei, haosa a kipu thei ahi e ti chu amapa hi. Akipu thei na hile, nikhat hi ipi ti tam tile, hiche along, a business long, ahinna kikhaina long chu, twi lah a ahung lhung tai chu, along se ta chu, along ahung set phat a hi, ipi ti tam tia hile, along aset tah jeh a chu, aman ahet nailou chu along set hi. A student te hin ahet u ta chu hiche along set pa chu. Ale, a student te jong chu, a Rav pau koma gache a, along set, a jahaz aset dan kasei ding chu, koimacha ache ngam talou chu. Ahi chu mi haosa tah khat hi a tua, nalong, nahinna, nalong chu ase tan, alhumang tan, tua hi, nabat jouse, nakidit, nachanga nakidit ding. Genthei tah nahin ding ahitai, tia kasei ding chu koimacha ngam talou ahi e ti chu. Na, isap leu hen. Mi haosa tah khat hi chu, tua along a business akivahna kong, jahaz chu aset ta ahile chun, akivahna ding dang um talou tina ta chu. Akivahna ding dang um talou ahile chun, avat le tham nei ho, yeshiva, Rosh Yeshiva hi a chu, yeshiva chop ding toh, ama cha, aji acha avah ding toh, chu chu hung kigop a le chun ipi a hoilai chu sum alah a, hiche ho jouse chu akop thei ding hitam ti a student ten agelpi u le ha asa sahpi val uva, asei ngam ding jong aum tapouve ti chu. Agaseipeh ding jong koimacha ngam tapouve ti chu. Hitia chu khat tai kisol tu le leu ta chu. Achai chaina hi pungkah khat pungkah ni vel ta chu kisol tu tu phat uva chu a student te khat hin, kei kache tan kate tia hi kigel lha ta chu mai. Ahile, aloi te chu, nache ngam mong ding hinam, tabang tehse la hitan, Rampau tehse hitan, nagasei ahile thimil thi thei, phiam, ahinkho kichai thei, tabang ho chu kichat um ahin. Nache ngam mong ding hinam, tia asei uva ahile, amapa hin jong, kache ngam ding ahi, ken upai khat kanei e, ati chu. Ahi, ama jong hin, upai pa chu ahin apply a, lekhabu, Gemara bu ahin choi a, hung ta chu Rav pa koma chu, yeshiva, Rosh Yeshiva pa koma chu hung a, hung lut a ipi asei em tile, Rav, question khat kanei e, ati ta chu. Question dong ding, question answer ding a um kahi hila kei, ati ta chu Rav pa chu na. Hin sei ne phe question chu tia ahile, kahet thim lou, Gemara thu kisei khat kahet thim lou khat aum in, chu chu ipi ham tia ahile, mihem in achunga thilse alhun, achunga thilpha alhun a thangvahna asei banga, achunga thilse alhun jong le thangvahna asei ding kiti hi kahet thim thei poi, ti chu. Ahahsa e chu, kahet thim thei poi chu. Hinge, alangkhat in kachunga thilpha alhun ahile chun kakipah in thangvahna kasei ding lom ahin kasei thei e ti chu. Hinge, hinla, tua kachunga setna alhun ahile iti kasei thei mong mong ding chu kahet thim thei mong mong poi, ati ta chu. Ati phat a Rav pa jong, chutabang question anei chu ahoi e. Hiche donbut dinga chu um kahi lai ahi. Nangho vetup dinga um kahi tia Rav pa jong ahin seipeh ta chu answer chu na. Ahin seipeh tia donbut tam tia ahile, leiset chunga hin Pathen kiti hin thil ase abol nei pon, thilse abol ahi jongle, apha themkhat beh ajao teitei in, hiche pa chu hiche thilse lah a thilpha themkhat jao pa chu navet, namudoh got ding, hiche pa jal a chu thangvahna nasei ding ahi e, ati ta chu. Nahet thim tam, ati le, khat pa jong chun, a student pa jong chun, Rav, thengtah in sei in, kahet thim dih poi, ati ta chu. Rav pan jong, aphai ati le, line dang a kon sei hite, ati ta chu. Napa chu tekah nan Pathen ahi ti taute, example ahin sei. Ahile, napa in nachunga achapa khat hina a chu nachunga thilse kiti abol dem, ati chu. Apan bol ponte. Hitabang a chu Pathen in jong, Pathen chate ihi jeh uva chu, eiho chunga, eihon thilse a imu pau jong chu, thilpha joh ahi e, ati ta chu. Achu, explain, jat jat, answer 100 lang apeh ta chu. Achu, achaichaina pungkal khat, pungkal ni hung chia, achu, hiche pa answer pa bou a chu kibui. Achaichaina chu, Rav pa kipah le thanom tah a chu ama, mihem, Torah thu isei phat, answer ipeh phat le, isei, iha sei diu jeh a, eijong kithanom cheh cheh chu na, tabang chu Rav pa chun, a emunah pa chu det cheh, det cheh ta chu. Tabang a hi Pathen phatna ho, ahoina ho hi, Rav pa amu be, amu be cheh nei le. Hichea chu, ama jong chun kipah le thanom tah a, student pa koma chu atham a aling khoi a, nahet thim tam tua hi, ati le khat pa jong, kahet thim dih nai poi Rav, ati ta. Ahile, a student pan jong, Rav, ken kahet thim lou vangin, Rav pan nahet thim ding ahi in, ati ta chu. Na. Ahile, Rav pan nahet thim tei ding kagingcha in, hichan nasei ta nahet thim tei ding kagingcha in, ahile, tuin example in, mi khat hung hen lang, na jahaz chu alhum tai hung ti le, nakipah dem, ati le, Rav pa chun, akipah thanom tah a thil, chidan amu pa a, pia explanation apeh jeh chu thanom val ta chu ama chu. Achu, kakipah nge hi diu, ati chu. A student pan, ahile bracha nasei dem ti le, kasei nge hi diu, ti kit. Ahile la, nalam dem, ati ta chu. Kalam nge hi dem. Tabang thil jouse hi, ase um pon apha ngen chang hi chu kalam nge hi dem, ati ta chu. Achu, a student pa chun, uti ahile, lam in e, ati ta chu. Tua hi nalam thei ahitai chu. Ipi jeh ham itile nalong chu alhum tai. Nalong chu alhum chu, chu sei dinga hung kahi in Gemara question chu. Hiche pa chu kilepna kahin man a, nalong lhum pa chu. Asei ding dan kahet lou jeh hiche pa chu, palai a kahin man a, kahung sei ahi e, tia khat pa. Tah tah ong tile, hinge Rav tah tah ahi e. Achu khat pa chu thimil ta chu Rav pa chu. Thimil ta chu. Chu, chomkhat jou a, student te chun tui the khum uva ta bol pha hi. Ahung khang kit a, Rav napha inam tia doh le, Rav pa jong kapha nai hijongle, hiche Gemara chu kana hetthem lou dan ahi e. Ipi kisei nam chat chu kana mat tuh lou e te, time kisan, an sei ta chu. Ale, hiche va kona chu question doh chu ipi ham tia ahile, mihem kiti hin, question nei phat, ipi jeh a kiti phat le hin, answer tampi sei thei chu. Na. Answer tampi mihem in lungmon a ding answer tampi hung sei thei chu. Pathen a kon, thil jouse Pathen a kon ahi e. Achu thil answer tampi pi thei ahi e ti chu. Hinla answer tampi ipi u chu hahsatna gentheina chu i a kona gamlhat phat le bou answer tampi kisei thei ahi e ti chu. Ahivanga ihin thu, ihin tu teng le, hiche answer ho chun eilhamon jou ngei ngei lou ahi e ti chu. Mihem in gentheina hahsatna hung tu phat le, answer ho chu ijat in hilchen pi in lang aman he jongle, hiche hilchenna ho, answer ho a chu khatcha a jong chu lhamon lou ding ahi e ti chu. Ahuti ahile, mihem in iti thilse chunga thangvahna sei ti ta le, kipahna chunga sei ta banga. Na, kipahna chu nasei thei chu, thilse hung phat a kasei thei ding ahi tia nakigel chu. Ahivang thilse hung lhung ngai lou ahi jeh a chu tabang chu nagel thei hi a. Thilse ahung lhun khum tah tah phat le chu nasei thei mong mong talou chu, iti nasei ding ti chu. Asei ding aum talou pi a ti chu. Nga pang thimil jing ta chu, ha? Asei thei ta ba, kasei mala la na ma thimil ta chu. Masa nung ta asei a. Mi a ding a isei nu anop chu. Na, mi a ding a isei nu anop. Ahivang in thu phat le, ijat koi in sei jongle, kithulah talou chu. Ilung lhamon, ipi ti sei dia. Lung a chim thei mong mong talou ahi chu. Hichu answer khat ahin, question khat ahin, question nina a chu, tu i hapta umna u. Hiche tua i nikho umna u, Rosh Chodesh a kona, tuni, Tisha B'Av chan hi, nikho 3 kuldouna phat na. Tina kisei in. Yamei Tisha, Tishat Yamim, tia kisei chu mai, nikho ho hi. Hiche ho hi, hiche nikho ho hi, hiche nikho ho hi, Am Israel te dinga history a dinga genthei nikho pen ahi e ti le, ina sei uve. Ale, Chassidut te in question abol uvin, Chassidut langa chi hon question khat anei uvin, hiche question chu ipi ham tile, iti ahile Pathen in Beit Hamikdash chu asuhset jing thei ham ati chu. Ipi question ham ti chu na. Beit Hamikdash chu ipi dinga Pathen asuhset jing thei ham, ipi question ham ti chu. Answer chu chapang kidong loi het mai thei chu. Am Israel te chonset jeh uva Beit Hamikdash chu chang dinga lom lou jeh uva chu Pathen asuhset ta chu la. Na, chikal uva chu ipi ham, Am Israel te chonset jeh uva chu suhset chu la. Hichu answer ihet pen u chu hijongle thil aboi um kit khat chu ipi ham ti ahile, Midrash a kisei chu ipi ham tile, Pathen in mitzvah thupeh eipeh ho u hi, ama in jong anit ahi e ti chu. Thupeh eikipe jouse hi, ama in jong anit ahi e ti chu. Mi khenkhat banga hilou a, mi thu chom apeh a, thupeh apeh a, aman thil chom abol hilou chu Pathen chu. Thu ahin peh pau hi aman jong abol ahi e ti chu. Hoiya kimu ham ti ahile, a pasuk a chu ipi ti kisei ham tile, Megid devarav leYaakov, chukav umishpatav leIsrael chu. Yaakov koma chun athu ho, athu chu asei in, ama dan le mol ho Israel aseipeh e ti chu. Ama dan le mol kiti chu. Na, adan le amol kiti lou chu. Ama, tile chun ama in aneisa pa chu Israel, Yaakov aseipeh tina ahi chu. Hiti chun tua ijui jouse hi ama dan le mol bou ijui u chu. Aman ajuisa khat pa chu eihon ijui meimei u bou chu. Na chu, ijo ise ma chu, aman in ajuisa khat chu Israel te thu apeh a, ijui ding uva chu eipeh u ahi e ti chu. Hichea kona chu imu chu ipi ham tile, eihon thil khat ibol uva, ichateu thil khat dang, thil dang khat bol dinga isol u, chu hithei lou ahi e ti chu. Na, example a sei dinga, chateu yeshiva kai poi um dan chu, koima got chom ahilou a, lai kona simdoh, mudoh thei kasei thu hin. Ele, Chapang yeshiva hung kai kit chu smartphone, TV phal lou chu. Chu ama chate koma chu, nangho TV na vet lou diu, smartphone na khoi lou diu, iti uva, ahivang eihon a chu ma smartphone, TV i bol pau chu i thei lou, tina chu, pa chu po hung pot chu. Chu thil khat i sei ahile, mi khat a jui ding, i thusei pa chu mi khat a jui ding i ti ahile, eiin jong bol phot ngai tina hi chu. Chu apoimo na pa chu hetsah phot ngai na. Hiche apoimo na pa chu na hetsah lou ahile khat pa chu na hin japi thei mong mong lou chu thusei pa chu. Ahile chujeh a chu Gemara in jong question aum doh a, huti ahile Pathen Tehillim a, tefillin a, Pathen jong tefillin a ve chu chujeh a chu. Pathen tefillin a chu ipi kisei ham ti ahile, eiho in, Ve'ahavta et Hashem Elokecha ti chu na le. Ama a chu ipi kisei ham ti ahile, Israel te banga khu na nam mite, Israel te banga koi nam dang um am? Ti kisei ti chu. Nam dang khat, nam khat aum uvin chu Israel te ahi ve. Ta chu Pathen tefillin bu a hi kijih ahi e ti chu. A chu Pathen jong khovel sem ahi vanga chu dan le mol anei in hiche dan le mol chungchon a chu ama chon thei dih lou ahi e ti chu. Hiche pa a chu ama le ama jong hiche dan pa chu anop da um lou, hiche dan pa chu achepi teitei ngai ahi e. Hiche achepi dan pa chu eiho eihin peh u ahi e ti chu. Ichepi diu eiho no. A chu, huti ahile, ijou a i question u chu ipi ham ti ahile, huti ahile mitzvah um kit chu ipi ham tile, Am Israel te chu, Egypt gam a kona i hung pot uva, Israel gam a i lut ding phat leu chun Pathen in eithupeh u chu ipi ham ti ahile, nangtin vaipi namdang ho, Pathen houna, bihna in ho chu abona suhchimit ding ati chu. Torah a na. Abona suhchimit ding, suhset ding, nasuhset ding ahi e ti chu. Ahivangin na Pakai na Pathen houin vang chu nasuhset lou ding ahi e, ati chu. Eiho pa, pia, literal lou, literal tah a kasei hilou na. A chu na Pakai na Pathen houin vang chu ta chu nabol lou ding, ahivanga chu namdang ho, houin, milim semthu houin jouse vang chu abona nasuhchimit ding ahi e ti chu. Nasuhset ding u ahi e ti chu. Moshe koma thu apeh a na. A chu Pathen halakha hung a ipi ham tile, halakha dungjui a chu Bet Knesset ti ho khu gasuhset phal talou chu. Nai, Bet Knesset khat akisa chaisa khat khu nagasuhset a, thil dang a naman phal talou chu. Tama, chu masanga taba chu ipi ham tile, Bet Mikdash nagasuhset chu phal talou ding sa chu. Ahuti le ipi ti tile Pathen in a mitzvah eipeh pau chu tua Pathen houin gasuhset phal lou tia asei ahile, ipi dinga aman aseipa jui lou a gapal kit ham, aman agasuhset ham, ipi dinga suhset thei ham aman. Ati ma question chu. Eiho suhset dinga i phal lou tia dan eipeh u chu. Hiche adan pa chu ama dan hi chu, na le. Hiche adan pa chu ipi dinga aman jui lou a, aman agasuhset ham, ati chu. Ipi jeh a ham. A chu, mihem kiti lai kona eihil u chu Torah in, Torah kiti hi mihem kiti asunga hung lut lama ipi jeh a Torah kiti hin question doh ding. Mi jousen question adei dei adoh thei ahi chu. Torah thu ahi, Pathen thu ahi, question adoh, ijat dong ding adoh ding ahi chu. Ahivanga ipi jeh a ti pa hi adoh ding ahipoi ti chu. Na, ipi jeh a kiti question pa hi adoh ding hilouvin, ipi ham tia adoh ding ahi ti chu. Pesach jan khu question dohna jan hi chu. Pesach jan khu, Leil HaSeder bol u chu na, question doh u chu, question ngen hi ahivanga, ipi ti sei uvem tile ma nishtana ma, ipi ham akikhetna hiche jan hi jan dang toh, iti u chu. Lama iti lou chu, ipi jeh a tu jan a hiche ibol ham, ibol ham, ipi jeh a kibol ham iti lou chu. Ipi ham iti u chu, ipi ham akikhetna, ipi ham a idoh u chu. Hitabanga chu mihem in question doh ding ahi e ti chu. A chu mihem in ahinkho a ipi jeh a tia question adoh laisea chu machal lou ding ahi e ahinkho ti chu. Machal lou dingin ahinla ipi ham tia question ahin doh phat le chun ahinkho chu kikhel lamdang ding, afuk ing ding ti chu. Kiletun ding ding ahi e ti chu. Asea um laipi chu ipi jeh a hilou dingin, ipi jeh a nadoh doh jeh a chu na genthei na hahsat chu. Ipi ham ti pa chu nadoh phat le chun, ipi ham ti pa chu jole in sei lhing diu hintin, Tua ipi ham, tua kipatna mai mai sei kho un tin na. Ipi ham, tia hi question apat ahile chun, hichepa chu nahinkho akhel lamdang thei ahi e ti chu. Hoilai kona kimu ham tia ahile, Yosef HaTzadik thusim a chun veleu hen. Ipi kisei ham tia Yosef HaTzadik thusim a chu ama hung kipatna chu ipi ti ham tia ahile Yosef HaTzadik chu auten amu thadau, asimmo u, kokhuh a lelut u. Achu, kokhuh a lelut jou uva chu, ajoh kit nalai u, ahin joh kit uva, Potiphar in kichoh kit a chu, Potiphar jinu in ginmo jeh a, kitah tah a um jeh a chu, Potiphar jinu chunga kitah tah a um jeh a chu, apupa chunga kitah tah a um jeh a chu, hiche jeh a chu, jail a ga um kit nalai. Jail a um chu chuna chu, ipi ti kit ham tia ahile, Pharaoh mang le thei dinga hung um kit. Pharaoh mang hin le jal a chu leng ani channa hung lhung. Na, hiche ho jouse chu ivet ahi ahile, tun athusim chu gave leu hen. Pharaoh in mang anei tai. Pharaoh in mang anei a ipi ti ham tia ahile, ajan mang a hi ipi amu ham tile, bong thao tahtah sagi amu in, alangkhat langa bong, gong a gong thei sagi ma amu kit e, ati chu. Chua chu bong sagi a gong ho chu ahung tou uvin, hiche bong athao ho koma chun ahung ding uvin, chomkhat jou hin bong thao ho chu ane tauve, ati chu bong gong ho chu na, ane tauve, atin. Achu Pharaoh in hiche amangpa chu ipi kiseina ham ti hi ahet nom tinten ta chu. Ale Egypt gam a chu ipi nom ham tia ahile, mang le thei na di themjilna, ahilou ahile, doi bol thei na di themjilna di school ahon u chu, Egypt mite hin. Mang le ding ho school um a, doi bol ding ho school um a, tia school tampi um chu, le university na, aum e chu. Ale cha chu, mang le thei ding ho school a kona chu, athem cheh hung kilheng doh ta chu. Egypt, Pharaoh mang le ding a chu. Hung kile, hung tao, Egypt, Pharaoh mai a hung ding uva, Pharaoh la mang asei uva ahile, khatte chun ipi asei ham tia ahile, khenkhat in, athao sagi, bong thao sagi kiti chu gam sagi nalu ding kiseina hintin, agong sagi kiti chu gam sagi namansah ding tina kiseina hinte, tia hung sei. Khenkhat hung kit uva, cha sagi, chanu sagi nanei ding, chanu sagi namansah ding, tia hung sei kit u chu. Ahivanga Pharaoh in alungthim a chu, hiche chu kiseina ahipoi tia ahet ta chu. Hiche chu hi mong mong ponte, tia agel a, ama kigel a theilou chu. Achaichaina hitobang chu, lungkhamna anei nei ta ajeh a chu, achaichaina hi juvaihompa hung kikumlut ta chu, hung kikumlut a, ken mi khat kahe, ati ta chu. Mi khat kahe in, mi thulah lou khat, Israeli mi khat, Ivri mi khat hi, songkul a kana um lhon lai chun, an vaihompa toh um lhon chun, kei teni mang jong nei le, pi na tahtah in hung lhung e, ati ta chu. Hichepa khu, iga patep ding u ham, tia thu apeh ta chu. Ale Pharaoh chun thanom val a, hinge, che lang gasol, galah ne, ati a, agasol, asol ta chu. Achu, Yosef chu hung lhung ta, Egypt ma, Pharaoh mai a hung ding ta. Achu Pharaoh in jong, nang mang le thei am tile. Pathen eikithu, Pathen ale ahin, kei, eikithu kei a ken kale, kan le, ken kan seidoh ding ahibouve, ati chu. Pathen a, chu mang le ahin, kei aseidoh mai mai kahibouve, ati ta chu. Achu, Pharaoh in amang ahin sei ta chu, bong sagi athao tahtah kamu in, bong sagi agong kamu e, ati ta chu. Achu bong sagi ho, agong ho chun athao ho chu koma hung uvin, ahung ne tai. Ipi kiseina ham, Yosef chun, bong sagi athao kiti ho chu nopsahna, ipi ti kisei tai. Ha? Kum phat na, kum phat kum kiseina ahin, bong gong kisei, sagi ho chu hile kum set kum, kel kum kiseina ahi e. Tile, Pharaoh chu, tabang miching, kamu kha poi ta chu. Nahet namu uvam tabang miching hi namu kha uvam, Egypt gam a namu kha uvam, hitabang miching hi chu nang kihol hol um ta chu. Abana, ale, ya chu, Joseph in ipi asei tam tia ahile, achu, advice khat nahin peng kate, ati ta chu. Advice khat nahin peng katin, ipi ham, hichu nabol ipi ham tia ahile, advice chu, hiche, kum sagi kel hung lhunna dinga chun, neh le chah kikhol tup in e, hung ti ta chu. Na, Pharaoh kipah mama, tabang miching, ven, nang hi kei leng anina kahin pansah ding ahitai, ati ta chu. Kipah val val a. Ale, question khat jal tin adoh ta chu, ipi ti adoh ante le. Ale, bong sagi athao tahtah le, bong sagi gong tah chu mihem, milham in ahet lou ham ati chu. Tekah nan khul nache e, khul nache phat le, lampi a bong thao tahtah namu e, kho khat na gache le, bong abong u chu thao, thao athao thei in. Na, ale abong u chu thao athao thei ahile chun, hiche khote hin neh le chah anei hoikai uve ti chu kilang chu la. Aneh le chah ahoikai in, adamthei kai uve ti chu kilang ahitai ti chu. Langkhat langa bong agong agong namu ahile chun, chute hi neh le chah kivat hi uvin ti a bong te jong agong thei. Thepna imacha het be ngailou pia, abong namu jal a kona chu mihem in, milham in jong amudoh thei ahi ti chu, themkhat lunggel a pia ahile na. Bong thao chu nopsahna kum phat, ahilou le neijou kai. Tulai khanga ipi ti vet um ta ahile, ajinu a vet tao chu. Ajinu athao ahile, te ahaosat kai ve. Ajinu gong ahile, te avaisat kai ve. Itiu ta chu. Mihem in jong kimu thei chu, kihe thei chu. Ahung tile Joseph chu ipi achih chomna um a Pharaoh in hibanga chu asei minthang ham ati chu. Hibanga miching kamu khapoi na. Hoilai tobang miching kamu ding, kimu ding ham tia hung sei ta chu. Ipi kisei nam chu. Chuchung chuna chu anina a chu advice apeh chu. Advice peh chu simmona lut lou ham ati chu. Na, hichu kum 7 nopsahna hiding. Aban le kum 7 genthei kel hung lhung ding ati chu. Nopsahna lhung masa ding, aban le kel lhung ding ati chu. Ahung tile mimol pen in jong het ding chu ipi ham tia ahile, tua hi neh le chah lhingsel a kanei ahile, chomkhat chu le kel hung ding ahile chun neh le chah kichoh khol ding hetsa chu la ti chu. Ahile ipi dinga Joseph chun kikhol tup in ahung ti khel khel ngai ham ati chu. Na, tua example a, mun khat a hoilai khat kahepoi a, India te hin anchang hi athot lut talou chu, USA hoilai athot lut talou chu. Thot, US ve ta, thot lut talou ding ati chu anchang hi. Hiche pa, hiche pi bol ham tile, Kolte in, America cheng Kolte in anchang asel asel a, akichoh ni ngut ta chu. Ahile mimol pen jong het tina chu. Kel hung lhung ding, hung kikhah ding ahi ta ahile chun, kichoh khol angai e ti chu ahet chu la. Atile ipi chu Joseph in ahung bol phat chu ma chu, nopsahna pet, nom pet a chun, kel hung lhunna ding pan chu kingaito in lang, kikhol tup in atia advice ahung pe ham ati chu. Ipi, hiche chun ipi hung vetsah ham ati chu. Hethem a question chu. Achu, Pharaoh mang a chu ahahsa asah pen chu ipi ham atia ahile, ipi dinga midang in hiche Joseph in amu pa chu amu theilou ham atia ahile, amu theilou nau chu ipi ham atia ahile, amang a chu bong athao ho le agong ho chu, agong ho in ajot uva aneh pei jing u hilou chu. Ajot uva chomkhat hi dingkhom u ahi e ti chu. Adinkhom jou uva bou chu aneh u ahi e ti chu. Hiche adinkhom u chu ipi kiseina ham tia adoh ahi e ti chu. Hitin kine khom, kine tu ing diu hile vang chun chu, Khartoum ho, Egypt gam a miching mithem ho chun ale thei diu ahi ti chu, Joseph le gam a chu. Kinopsahna kiseina hin, chi hahsatna kiseina hi, nopsahna u phat le kel hung lhung ding ahi ti chu, asei thei diu ahi ti chu, adinkhom tah jeh uva chu ahet thei lou ahi ti chu, ipi kiseina ham ahet thei lou ahi ti chu. Nopsahna le gentheina hung um khom ding ti chu amu thei pouve ti chu. Achu nopsahna um masa a phat le hahsatna um ti chu na le khovel chu dungjui a jou chu. Nopsahna gentheina um khom thei lou chu. Hichea chu, hiche pa chu hidinga chu atahsan thei lou ahi e. Hichea chu dang dang asei u chu. Asei uva, chanu sagi nanei ding, chanu sagi nathi ding tia chu asei u ahi e ti chu. Hinla hiche va kona chu Midrash dang in aseina a chu, ipi ti sei ham tia ahile, Joseph achihna dihset chu, tu chu i topic u hi jongle gasei leu hen. Pharaoh hin amang chu ahi ding dol in asei poi ti chu. Thil dang dang beh a asei in tin le Joseph in, chi joh chu hilou ham namang chu tia asei ti chu. Bong sagi joh hilou ham ti ho vel na. Aman kel sagi ati bang le, bong joh hilou ham namu chu tia asei chu Joseph chun. Amang mu lou joh pa chun, amang mu pa chu ale hil chu, amang mu chu. Hiche jeh a chu naching tave tia asei ahi e chu, chu, het ti ma ka sei ni main chu topic ahi poi. Tua isei pau chu ipi hung hil nom ham tia ahile, Joseph in Pharaoh advice apeh teng chu ipi ham tile, hinge tahbeh a nopsahna hung lhung ding, aban le kel hung lhung ding ahi e. Hijongle hiche nopsahna pa chun molden hih in ti kahung sei got e bou ve ti chu. Nopsa val val in hiche nopsahna pa chu lhumlut cheh, lhumlut cheh a, ahung lhung ding pa hung gel talou. Na, nopsa val val ahung lhung ding mu thei lou. Hiti chun um hih in lang, nop nasah peh in ahung lhung ding pa kisan nom chu kigel in lang. Hiche kel hung lhah ding pa chu kigel in lang. Hiche pa ding chun kikhol tup in tia kahung seipeh mai mai nahi bou ve, ati chu. Hijeh a chu Pharaoh in hiche pa laitah chu achihna pa chu asei, hiche laitah chu asei e, ati chu. Ale, hichea kona chu imu chu ipi ham tile, Yosef chihna chu ipi dinga hibanga chu ching ham ati ahile, ama hin ipi ham ti pa question toh jeh ahi ti chu. Midang ho hin ipi jeh ham iti chu. Ama hin ipi ham tia asei ti chu. Achu koi tabang ipi jeh ham tia thu dong ji ho hi, ipi ti ham tia ahile alungthim, a feeling uva chat lou tina ahi e ti chu. A feeling uva chi, alhoh uva chi lou a, alunggel uva, alungthim uva chi na. Ti chu, nopsahna hung lhun phat le kipah u. Gentheina hung lhun phat le phun u. Ti chu. Kap u. Phun u, phun jiu chu. Ipi sei uvem tile, ipi dinga tabang kachunga hung lhung ham, ipi dinga hiche kei chan a neipe ham. Achaina Pathen taichonna hung lhung thei chu. Ipi jeh a ti question doh jeh a chu. Adina danger ahi e ti chu. Achu, mihem in ipi jeh a tia question ihin doh kalse chu, question doh be ding ipi jeh a kiti question 100 hung kipeng, hung pen be ahi ti chu. Ipi jeh a question khat na pat nge nge ahile, 100 hung pen be ding ahi ati chu. Achu ipi jeh a kiti pa chu hoilou na chu. Hinla, ihet ding u chu mihem kiti hi, hiche khovel a hi, hiche khovel a hi hilchenna hol a hung ihi uvem. Ipi jeh a tuni chu nisai banga sa chu khul dinga hung ihi uvem. Umdan chu. Ipi jeh a, jani a gari accident. Ti chu ho chu question answer bol dinga hung ihi uvem ti chu hoi. Na, ahilou a le thil asoh jouse, alhung jouse hi, he dinga, khol dinga hung ihi uvem ti chu hoi. Achu, eiho chunga dei le ngeh, Pathen eingeh nau chu ipi ham ti ahile, ipi bol dinga, ipi ham, ipi ham na mopohna, kihe in ti pa chu, hiche pa joh chu bol dinga hung ihi uve ti chu khovel a hi. Achu thil kiti hi, ajeh ihet lou ahile, ipi jeh a hiche hung lhung ham itia ihet lou ahile, ajeh chu, hiche chu eiho mopohna hilou tina ahi e. Hiche chu Pathen mopohna hi chu, ajeh ipi jeh a lhung, ipi jeh a hiti, ipi jeh a khuti, eiho boipi ding hilou, ihet them lou ahile, eiho boipi ding hilou. Hichu eihon hethem gu jongleu hen, atamjo ihet them thei mong mong lou diu ahi e ti chu. Khat le ni chu ihet diu hijongle, atamjo chu kihet them lou ding ahi e ti chu. Achu ti pa chu, Devarim a jong ipi mu uvem tile, Vo Israel, na Pakai na Pathen, nanga a kona ipi ham ati chu, ipi ham angeh, ati chu, ipi ham angeh. Ipi jeh a angeh ati lou pi chu, ipi ham angeh ati chu. Na, huti jeh a chu, Yosef HaTzadik jong chu, ama in hiche apoimona pa chu akihe e ti chu, ipi bol dinga hung kahi ham ti pa chu akihe e ti chu. Achu, hoilai a um jongle, tekah na u ten, khu a selut u, kap chu, atao tai. Ahivanga chu, ipi jeh a tane bol ti lou chu. Ipi ham hilai a kabol, ipi ham, Pathen ipi mu dinga eikoi ham lai ahi, ati chu. Na, achu, ajuh doh kit tau, Egypt a ajuh uva ahile, ipi ham, kamopohna ipi bol dinga lai um kahi ham, tua kadinmun a ipi ham kabol ding, tin agel kit ati chu. Ale songkul a tana chu, ipi ham kamopohna, ipi ham kabol ding ahi, tin agel ve jing ati chu. Achu, chai chun achu, ipi ham tile, ju vaihompa toh, an vaihompa toh kisuto tau na. Achu kache a ipi sei ham tia ahile, ipi jeh a namai u mut ham ati chu. Namai u mul ham, ti dia. Na, ipi jeh a namai u mul ham. Ipi question chu. Jail a chu kipah ding le, jail a kium chu koi kipah ding jail a chu. Jail chu kipana mun hilou pi a. Mai mutna mun chu la, hahsatna gentheina mun chu la. Koi kipah mong ding hi, ale ipi dinga chu kache a, ipi jeh a namai u mut ham tia kadoh ham ti chu. Asei nom chu ipi ham tia ahile, ipi jeh a kiti question adoh pa jeh uva chu namai u mut ahi ti pa chu hung doh, hung sei got jo ahi bouve ti chu. Ipi jeh a thil jouse, ipi jeh a chi ta, ipi dia, ipi jeh a ta ko ngam, ipi jeh a tabang kachan ham ti question naha doh uva behseh jeh uva chu namai u mut lou ahi, namai u, nasei dia, mai mun kiti ham. Mai mul kiti ham le. U ham ati chu. Achu, hiche, ijat sei banga chu, hiche question nadoh pau, ipi jeh a hitabang lhung ham ti question naha doh val behseh jeh uva chu, lai a hi tua nadinmun uva hi nachuh u ahi e ti chu. Hiche pa chu khel uvin lang, ipi ham kei sunga thilpha themkhat kabol doh thei. hiche pa joh chu ve uvin ati chu. Ipi ham kabol doh thei, ipi ham thil neo khat kabol thei um, ipi ham kathepna, ipi ham kabol theina, ipi ham, ipi kasei ahile min angainom, ipi kasei ahile mi khat kalhamon thei ham, ipi ham kasei ding, ipi ham kabol ding, hiche pa joh hi ve le chun, alhangpi a hi nge, answer namu lou mai thei, hijongle, hiche question nadoh pa chun, sangtah nalhut thei chu. Question ding chu, ipi ham kamopohna. Hilai dinmun a kaum ahile, genthei hahsatna tekah a minus bank kaum ahile, ipi ham, lai a kona eikihil nom a. Na. Ahilou ahile, ji le cha kikah a boina hahsatna um ahile, ipi ham, tabang dinmun a kaudin lona hi. Ipi ham kabol ding, tia hi, question ipi ham pa hi, kidoh jing angai e, ati chu. Achu, ale, Joseph jong chu, ipi jeh a jail a gong ham tia ahile, Potiphar jinu in asangkhol amatpi chu nale. Asangkhol amatpi kha jeh a chu, asangkhol chu, sangkhol kiti in ipi vetsah ham tia ahile, polang, mihem tahsa tom chu, mihem polang vetsahna ahi chu, apolang bou, kivetsah ahi chu. Achu koi tabang apolang bou ve ti chu ipi ham tile, lhu teitei ahi e. Polang bou chu thil khol chen lou, khol thuh lou, polang bou a thil amu mu pa chu chepi jeng, gel jeng na. Hiti pa chu lhu teitei ding ahi e. Themkhat genthei hahsat ahung le, nom kasa poi, hahsa kasai, kigenthei e, ti pei jeng. Kalu nom poi, hahsa kasai. Ena thilpha ahung lhun phat le, thilnom ahung lhun phat le, kichapou sah kit jeng na. Mi simmo kit jeng ta. Mi da, mi chung khu tan jeng ta na. Hiche ho jouse chu, koi tabang alunggel a che pa bou ahi e chu. Polang bou a thil ve pa bou ahin, hinla het in chu mihem kiti hin, atafkid amopohna chu, hiche pa bouseh chun, mihem kiti atuh jou ahi e chu. Hiche pa chu, Joseph in ahung hil u ahi e chu. Hiche pa chu, Pharaoh koma, ipi tia le nang tabang chu namu thei a, Pharaoh in asei chu. Tabang chu ipi tia nang namu thei a, kaloi te namu thei lou ham, tia asei le, ajeh chu kei in, kaumna jouse, kadinmun jouse a, ipi ham kamopohna, ipi ham kabol ding, hilai a hi, ti pa bou, kavet pa jeh a hi, hiche pa jeh a hi, ding jou ham ham kahi e chu. Huti lou le sot a kalhuh ding ahi, ipi jeh a, katabang a hi, Potiphar jinu eilhep a, ipi jeh a, Potiphar jinu kabol khel lou pipi a, jail a eikoi ham tin, gel gel le, kakigel lih thei ahi ti chu. Achu, ipi ham kabol ding, dinmun a kadin le, ipi ham Pathen eiseipeh nom, ipi eikohmupeh nom ham, ipi ham eivetsah nom, hiche pa joh chu kavet jeh a chu kadin jou ahi ti chu. Joseph in na. Achu, mihem in tabang chu imu phat leu chun, ijat in dinmun in ding jong leu hen, dinmun anop phat le, kichapou sahna pa, hung um thei chu mihem in. Ihahsat phat le, kikap kit jeng. Na. Hiche pa chu ipi ham tile, idinmun u det lou tina chu. Ipi jeh a det lou ham tile, ithudoh pau chu dih lou tina chu. Ipi jeh a tabang kachunga lhung ti pa, idoh kha jeh uva chu, idinmun chu det thei lou ahi e ti chu. Achu idinmun adet theina dinga chu, thudoh pa jong hi adih pa doh ngai ahin, ipi jeh a, ipi ham, ti pa jong idoh ngai e ti chu. Ipi ham Pathen in eimusah got, ti ho hi, chu eidoh ding ahi e. Achu mihem chunga gentheina hahsatna hung lhung jouse hi, ipi jeh a hung lhung ham ati ahile, hoitah a, alampi komupi dinga, alampi komu ding, ipi lampi a komu ding ham tile, Pathen chunga question adoh ding chu, ipi ham kabol ding tua hi, hiche question namu theina dinga chu, nachunga gentheina hahsatna hung lhung lhung jing ahi e ti chu. Achu mihem in tabang a chu ahin kimu thei phat le chu, ama chu ipi ham tia question pa chu answer mu hih jongle reality tile thil hung lhung pa chung chuna hi ama leng leng jing ding ahi, thil jouse amu thi, amu dan thim hita. Ama pa chu lolhing hing, alolhing hing jing hita chu ama pa chu. Hichu gentheina um a dinga, ipi ham lai kona kabol ding, ipi kabol ding lai a um jeh a Pathen in eikoi ham. Na, hichu mihem kiti chu abol ding lou ahile chun, mun khat a chu abol ding lou ahile kache ngei ngei lou ding chu, abol ding um jeh a kache chu. Kamo um kalhun ti um thei lou chu. Achu, ale, lai a mun, amun a chu nalhun ta ahile chu, nabol ding khat um tina ahin. Tabang a chu hinkho a jong hi, genthei hahsatna ilut phat le chun, hiche genthei hahsatna kadin hi, ipi dinga tua hi, hiche lai kadin ham, ipi ham, kabol ding. Avat ipi um ham, ti pa chu chun, ikhol ding u ahi e ti chu. Achu Shlomo HaMelech jong, hiche dinmun a chu nading kha chu. Ama khel a, thilha pa in leng ahung tuh ana. Na het kha diu hi a. Thilha pa, Solomon lengpa bang ahung kivan a. Solomon chu asot le mai le sa khat leng mang to chu. A chu, amol kam mei mei to hin, vah le le to chu. Mi koma Solomon lengpa chu kahi e ti le koiman tahsan talou chu. Ama vaicha val na, mi alim a mi asang khol keh la la, keh la la in chu. Ale langkhat langa ji ko, hilai a lengpa touna kachi kit uva, Solomon tobang ma khat um kit chu, thilha pa chu chu. Ale chun aman Solomon lengpa kahi e ti vang a chu koiman tahsan thei mong talou chu. Ahivang a chu ama chu alung neo dih poi ti chu. Leiset chunga miching pen pa, ipi agel am tia ahile, ipi ham mipi kakithopi theina ding. Leng kahi in, lengcha kahi in. Lengcha kahi jongle, kadinmun chun kapohsah ding ham kaleng hina chu ti chu. Kaleng hina chu kadinmun kapohsah ding ham, ahilouleh kasunga um pa joh in apoh ham, leng kahina chu ti chu. Athi uva. Leng touna katou phat le bou chun leng kahi ding, leng touna katou lou phat le chun leng kahi lou ding tina. Achu leng kiti chu ama ahina pan apoh ahin, atouna apoh poi ti chu. Hichepa chu amu e chu leng Solomon hin. Achu leng kahi ahile kabol thei chu ipi ham tile, khat le ni thupha thuhoi kaseipeh ding chu kei leng hina kamopohna ahi e ti, ati. Akihet le ti chu. Achu ima kanei poi, kamol kang bou kanei e, kating, ipi ti sei da. Kating, tinggol bou kanei e. Hinla, hiche tinggol pa jal a ipi ham kabol be thei ding, kamite dinga tin akigel e chu. Achu lhang asap a, koi ham chihna jil hung uvin nahil uvin tai, mi khat ani akou khom a chu, chihna hil a chu, ol a ama ahina pa chu, ana het kit uva chai jeng a chu, aleng hina chu, hung hingdoh kit ahi ti chu. Huti lou hen lang hile, ipi jeh a tabang leng kihi a, ipi jeh a tabang a hi nei koi hitam, Pathen ipi kabol khel uva ipi jeh a tabang chan dinga nei koi ham tin tao hen lang kap ta le, hithei chu, na, lungneo thei, depression a lut thei a, hing nom talou mi thei chu, ipi jeh a tabang chan, kachan thei ham, ti ho vel gel le. Boi ahin, ta chu ipi gel am ti ahile, ipi ham hitabang a Pathen eikoi thei ta ahile chun, hiche dinmun a kadin pa hin, ipi ham kabol doh thei ding, hiche dinmun a kadin peh la hin, ti pa bou chu, ipi ham kachom be thei, ipi ham kahol be thei, ipi ham kapeh be thei. Hiche pa joh hi poimo ahi e ti, leng Solomon ana het ahi e ti chu. Tabang a chu, tun veleu hen, Beit Hamikdash ijoi na question, ipi ti dan a Pathen asuhset thei ham ti pa chu, sei kit leu hen, hung kile kit leu hen. Mihem in, ivet ahile, khovel mit vet a ivet ahile chun, lainat um mama in chu, Pathen tabang ipi ti abol thei ham. Na, ngen hahsatna ithu ta chu. Ale hiche pa chu, ipi jeh a iti lai sei uva chu, ajeh pa chu, ihet them lou mai thei chu, ajeh tampi um chu. Hung kisei u khu, kalval khu um lai ding hi chu, ajeh chu. Ahivang ajeh pa chu, aman khol jong le, jingchan khol jong le, ikhol doh lou mai thei chu, ajeh chet chu. Ipi jeh ham kihe lou. Shfichut damim, lashon hara, hoiche pen, ipi pen. Na, chonset, jonthang hoi jeh, ahilou ahile, milimsit thu hou jeh, toltha jeh, hoiche pen hi jong, koiman asei thei lou pi a, chet ahi tia. Ahile hoiche pen chu ajeh hita, koiman ahet talou chu. Ahile hiche ajeh ihet talou jeh uva chu, eihon ibol ding u chu ipi ham tile, ipi ham hiche Beit Hamikdash aset pa hin eihung hil nom pa chu, hiche pa chu vet ding ahi e ti chu. Hiche Beit Hamikdash aset pa jeh a hi ipi ham kakisem phat thei. Ka umchan kakhanchan ipi kasem phat thei ham. Hiche pa joh hi ipi ham pa joh chu vet ding ahi e ti chu. Achu, ivet ahile, ivet thu ahile, imu thei u, question doh thei u chu, lengpa khat cha kahi ahile, lengpa cha hina dol a chu ipi ham kabol ding. Ti pa chu doh thei ahi e ti chu. Achu, ivet ahile, Am Yisrael te jong chu, genthei hahsatna, first temple bang chu isem ahile, ahahsat dan jong chu, neh le chah neilou, achate atha uva, achate ahon uva, neh tilou um chu na, agenthei dan jong chu. Ahivang Pathen in hiche ho jouse chu, lungning tah a ana ngah hi, chomkhat seh chu ana ngah a, kamite hi hung kisem thah diuve o, tia anga nga in chu, a temple set masanga chu, anga nga jing uva, Kohen te jong sa kitoh khel a, Kohen te atoh chu. Na, Babel te chun. Ale, hiche ho jouse chu Pathen in itih le tshuva ahin bol diu vem ti anga ahi chu. Hiche genthei hahsat ho jouse chu ipi jeh ham tia ahile, ipi ham ti pa dohna ding uva pi ahi e ti chu. Ipi ham ibol khel, ipi ibol khah u tam, ipi ham ibol khah u. Ipi ham Pathen in eiseipeh nom u, ipi ham ibol diu. I chonset tauva le, ipi ham ibol ding u ti question pa chu anei khau, aneina ding uva chu Pathen in agot ahi chu, hahsa cheh, hahsa cheh agot ahi chu. Hijongle hiche ipi ham question pa chu anei thei lou jeh uva chu, Babel a kaimang a um tau na first temple a chu. Hita chu, hiche question pa chu adoh thei lou jeh uva chu ahi e chu. מה השם שואל, מה השם אלוקיך שואל מעמך, ti pa chu, ipi ham na Pakai na Pathen nanga kona angeh. Athum, ipi ham. Ipi ham ahi angeh tina chu. מה השם שואל, ipi ham na Pakai na Pathen in nanga kona angeh. Question ahung sei thei, answer ahung sei thei chu. Ipi ham kiti chu na Pakai na Pathen in nanga kona angeh ahi ti ahung sei thei chu. Ipi ham tia question nakidoh ding pa chu Pakai na Pathen in nanga kona angeh ahi, ati chu. Hiche a kona chu, hinge ale, Khurban Beit Hamikdash kisuhset chu ana mama jing, ahahsa mama jing in, apolanga ivet a le, hinla asung langa ivet ahile vang, ipi ti ham tile chu, thil hoi, thil pha hung kipatna dinga, thil pha, thil hoi hung umna dinga akipatna joh ahi e. Rabbi Akiva in ipi asei ham ti ahile, ציון שדה תחרש, kiti chu ivet a chu na. Sade ti phat le chun aphai lei kiseina, field kiseina ahi a. Zion ti chu Jerusalem na, tau te. Jerusalem lei chu kai in aum tai ti chu, kui kiti ha. Kui in aum tai kiti chu. Ale, thil khat nakui khu, ipi dinga nakui ham. Ipi bol dinga kikui ham. Thil khat tuna dinga nakui ji chu na, thil lou nakui phat le, ipi dinga nakui jong lou chu. Thil khat tuna ding hi chu, hiche thil khat natuna dinga chu, aga hung umna dinga chu, nakui masat ngai ahi jeh a chu, Rabbi Akiva hunga, hiche Jerusalem chu akikui, field chu akikui tai, hung ti chu. Akikui tai tia chun, abul kipan tai, tina chu. Aga hung umna dinga chun, abul akipan tai in, hiche aga hung um ding pa chu, Beit Hamikdash athumna pa hi, hiche aga hung ding pa ahin. Hiche phat le chun, tua ihet lou jouse u, ajeh ipi jeh ham, ipi adoh ho chu, hiche phat chu idoh diu hi bou chu. Hiche phat chu thil jouse, imacha kisel talou ding, imacha thil jouse kicheh tah a imu diu ta na. Messiah um phat le. Hiche ho jouse chu tua idoh phat le hi, puen dong jong ihet them thei mong mong lou diu ahi jeh a chu tua idoh ding u chu ipi ham tile, ipi ham. Chu Pathen, na Pakai na Pathen nanga kona angeh ahi ti pa chu ihet ding u hintin. Hichu eiho chunga imopohnau alen pen ahin hiche question chu. Hiche question chu manghil lou beh dingin. Ka lolhing pon, ka hiti, ka khati, ipi jeh a ka hiti ham, ipi jeh a ka khuti ham, ipi jeh a mi hon Torah asim ding, kasim thei lou ham. Doh lou dingin, tabang dinmun a kadin tah ahile, ipi ham Pathen eiseipeh nom, ti pa joh chu vet ding ahin. Hiche ivet thei uva, ipi kisei ham tile, thil khat kiti chu Pathen in ipi jeh a Beit Hamikdash asuhset ham ti ahile, asuhset pa chu athah asah theina dinga asuhset ahi e. Chute kana in khat nanei ahile, in len jep nasahna dinga chu in neo pat nasuhset phot ngai chu la. Na, tabang a chu Beit Knesset ong khu athah nasahna dinga khu na Beit Knesset mun mama chu nasah ding ahile chun, aneo tah a kitat talou ding, kitol talou ding ahi jeh a chu nasuhset a athah, amun mama chu alen jep, ahoi jep nasah thei chu. Hiche jeh a bou chu Pathen in asuhset ahi bou ve chu. Suhmang dinga asuhset hilouvin, athah asah dinga asuhset ahi bou ve chu. A chu, Be'ezrat Hashem Pathen, hiche athah ahin sah ding pa chu eiho chunga amo, ti sei da, apoimona, mopohna eiho chunga kingam ahin. Hiche pa chu itia hung kitungdoh ding ham itile Pathen in ahin sah ding chu eiho chunga mopohna um ahin. Hiche pa chu hung lhun theina dinga chu ipi ham kamopohna, ti pa chu ipi ham hitabang dinmun a kadin le ipi ham kabol ding, ipi ham Pathen kachunga angeh ti pa chu imu thei cheh na dingin Pathen in eimalsom un tin, eivangboh uvin tin, hiche jal a chun Beit Hamikdash ipuldouna pau, kipana le thanopna hung lhun na dingin Pa Hashem in eivangboh tauhen o.